Philippi chapter 2, verse 5 to 11. Kraist agishmagisha hom nariri, hago avui wasilaka orin hiusha makor ushari. Chir ava kwavu chi os Kraist Jisas hishinda hom chi hishi chi lika. Or God indingari. Hago or mbek os God indinga or nari hom or nakurik hishiri amburi wahau. Or ma misambik fehe hom or naha ma anandinchik men leraun landari ma hom leraun lariri. Ma li heyeri ma indingak nariri. U orinchik or lafaka avui wasilaka bari nombon or ndiya ma ol kavakavan unda ondo hom miandok hariri. Eremor uri nombo orok avui wasilaka hi ori mitenchek or haoweriri. Hi os orin or haowenda oso hi amber sin dikri hi wasilaka mendek nandarisir. Hi oso nor haoweshindak belembele amber hevenik fehe, misambik fehe, misam siyok fehe, Jisasi siyok, lisi hi, hi orin li haowe, li ushangamak bahan. Ushinak belembele amber hom kormbak karem li ushak ushangamaha limba. Jisas Kraist wasilaka riya, karem limbaha avui wasilakan li hausimba usikbahan.